La familia Chuchis. La familia Greñas. Esa es la familia Greñas. La familia Gallina. Son los que me alegran los días. La ardilla, el pequeño de la casa, el más bravo, Todos se tienen que enseñar a convivir. Y es bonito, y lo que ellos hacen, los humanos no lo hacen. Eres bien bravo, enano. Miren nada más cómo es de bravo mi enano. ¡Chuchis! ¿Quién anda aquí? El chido. ¿Quieren comer? El chido, el chido. Miren. Hola, chido. Bueno, vamos para darles de comer.